warahmatullahi wabarakatuh. Yeay, Gigi datang lagi. Kita mau unboxing lagi dong. Ayo kita buka yuk. Ini biasa ya, sudah disemprot, dijemur sebentar. Microwave. Kita buka ya pelan-pelan. Tara, microwave-nya lucu banget. Ini dia. Ada baterainya. Ya, kita isi baterai. Isi dulu baterainya. Baterainya isinya 2 ya. Tuh, ini ya. Ada nomornya no. Sekarang ntar dulu nak, ntar dulu, ntar ini nih, ini dia isinya ada roti, oh hotdog deh nih, coba dulu, ntar dulu, ini hotdog ya teman-teman, tuh hotdog, ini hotdog ya, ini 15-nya, ini ayam, ini apa tuh ya? Mama juga bingung itu apa ya. Oh ini burger deh, nih burger. Ya Allah, ini piringnya, ini roti, ini keju. Oh roti keju burger. Ya Allah, ini deh, ntar dulu deh. Ini buat, oh ini buat ini nih, apa sih, sedotan. Nah yuk kita coba ya, nih nanti muter. Tar dulu deh, salah nih nak awas, tar dulu belum sayangku. Nih kita coba ya, kita masukin di dalamnya. Tar dulu deh, nih kita masukin. Start, nanti muter, itu lihat tuh, bagus kan teman-teman. Tuh burgernya lagi dimasak, tuh dia. Tar dulu sebentar. Oh teman-teman, tuh lagi udah matang tuh. Kalau dia udah matang dia berhenti. Ini buat waktu. Ini buat ada gambarnya. Buat roti, buat burger, buat ayam. Ini buat ayam. Duh, si Dede lagi penasaran. Giginya lagi penasaran. Nah, ini udah 0 deh nih. Ini buat mengukur waktunya. Ini nih nanti tar dulu deh. Nih, misalnya 1. Berarti 1 30 menit. Kita coba lagi ya, nih burger nih. Nanti putar lagi deh. Muter lagi deh. Nah, nanti sebentar lagi berhenti karena waktunya jalan cuman 1. Nah, udah mau matang nih teman-teman. Ya, sudah matang. Kita buka. Nah, kita ambil deh burgernya. Nih udah mateng, udah deh, siap deh. Sama buat roti juga ada nih. Tuh, ayo giginya mau main dulu nih. Ayo main, dedenya main di sini nih, main. Sudah ya teman-teman. Giginya mau main dulu, jangan lupa like, share, dan subscribe-nya. Jangan lupa buat tahu unboxing gigi selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kasih dadah dulu nak. Dadah.